Assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Forum o diŋ kemoolu, m be ali bee kontoŋ na. Jarata Kinte Ceesay, Forum UDP 100%. M be moo bee kontoŋ na i too niŋ jamundaŋ diimaa la. M be a fo la moo bee, Forum o diŋ kemoolu, m be a fo la ali le, assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Yoo, m be kontondiroo, m be a foloo foloo dii la n na bankoo peresidaŋo meŋ keta Lawyer Ousainou Numukunda Darboe ti, aniŋ a teerimaa Sumaila Ceesay, yoo, aniŋ Aji Yam Seka, aniŋ Aji Yamu Ndaw Yaabu, Aji Sukayna, m be ali bee kontoŋ na, m be looriŋ ali bee la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. M be n doomaaɲolu kontoŋ na meŋ keta Baabu Saar Jatoo ti, aniŋ a la ɲaaɲimmaa fuloolu. Baabu, m be looriŋ i la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Ibrahima Sonko, Senkondeeni Yanka, m be i kontoŋ na, a be n fee Angleterre bankoo kaŋ jaŋ. M be i kontoŋ na Ibrahima, m be i niŋ i la dimbaalu bee kontoŋ na, Senkondeeni Yanka. M be Bamba Maasi kontoŋ na. Bamba Maasi, m be looriŋ i la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. M be Ayita Saar kontoŋ na, a be Amerika bankoo kaŋ, aniŋ Kanku Faati, a be Amerika bankoo kaŋ. M be Mary Jones, m be a kontoŋ na, Mary Jones, m be looriŋ i la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh, a be Sweden bankoo kaŋ bii. Mary Jones, maa ngi laa nuyu, maa ngi taxaw sa bunti néeg bi, maa ngi laa wax ne assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh, my sister. Niŋ m bota wo to ŋa taa Jaaman, m be Ŋaŋ Sumana Kinte kontoŋ na, a be Jaaman Hamburg, aniŋ n faŋo dimmaa Fatou Touré ka fo a be Jaaman Stuttgart. M be i bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋ, m be looriŋ ali bee la buŋo daa to, m be ali kontoŋ na. Niŋ m bota wo to ŋa Aji Maymuna Savage, m be i kontoŋ na, m be Nurse Kinte kontoŋ na Lameŋ, m be Bintu Saɲaŋ, m be a kontoŋ na Birkama, m be Mariama Jaata, m be a kontoŋ na Brufut, m be moo bee kontoŋ na, Libras diriyankewolu, m be ali kontoŋ na. Meŋ keta Uley Touré ti, m be i kontoŋ na Uley, m be ali bee kontoŋ na, i niŋ i la dimbaalu, m be looriŋ ali bee la buŋo to, m be ali kontoŋ na. M be Libras bee kontoŋ na, alikaali, alimaami, aniŋ kalifoo meŋ be jee, m be moo bee kontoŋ na, m be looriŋ ali bee la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Jeynaba Daabo, Jeynaba Seedi, aniŋ ɲiŋ a tondi fo Aisatu Jaabi, Aisatu Jaabi wo be Birkama. M be looriŋ ali bee la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Niŋ m maŋ meŋ too fo fanaŋ, i se a loŋ ko kontoŋ. M be m baa Tambedu kontoŋ na bii jamaanoo to, a be France bankoo kaŋ. M be m baa, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. Yoo, ŋa luntaŋolu soto mennu ye a loŋ ko i be forumoo kono, meŋ taata ke Alaaji Ken Jaay ti, m be i bee kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo la. M be n na campaign, UDP la campaign manager, meŋ too mu Mamadi Mane ti, m be a fanaŋ kontoŋ na, m be looriŋ ali bee la buŋo daa to, m be a fo la assalamu alaikum warahmatullahi wa taala wa barakatuh. M be ali niŋ ali la dimbaalu bee kontoŋ na. M be Gambia bankoo moolu bee kontoŋ na, m be musoolu kontoŋ na. Yoo, musoolu, ali sabari, ŋa hina ɲoo ma, ŋa bala faa ɲoo ye. Gambia musoolu, nte be atolu le la. Ali diŋolu mennu taata ɲiŋ baa kuwee la, i be faa la baa kono, i be faa la deesatoo kono. Sulaalu be faa la, a juubee moo jelu sulaalu ye mennu faa Morocco. Meŋ hapunta just 2 weeks ago. Sulaalu ye moolu, hadamadiŋo meŋ faa. Senegalinkoo dammaa dammaa, 25 Senegalese, i ye wo le faa. M maŋ a loŋ ko banku jumaa, wolu mu 48, i ye wo le faa wo to. Ka moolu taa ka i faa faa la, ka kilo kesoo taa ka a joloŋ joloŋ la, a wandi diŋolu kaŋ. Ala ye ntolu maakoyi, niŋ n na Gambia diŋ fanaŋ be jee, a be ke la moo kiliŋ ne ti. Wo moo kiliŋo faŋo ko, niŋ wo faŋo bota, niŋ wo faŋo be ke la meŋ ti saama, muŋ na jumaa le wo loŋ? Moo maŋ a loŋ. Wo keta kasaara jawu le ti, bankoolu ye kasaaroo ti. Kongo, fo, feŋke, a tondi faŋ, Mali fanaŋ, m maŋ a loŋ ko Mali fo jelu, fo 35 le. Moo meŋ faata jee. Morokanoolu ye meŋ ke, Morocco poliisoolu be looriŋ, i ye a ke daliiloo, i ye a ke deliberate, daliili te a la. N diŋolu be wo siifaalu le kono. I be faa la siloo kaŋ. Mindoo be doolu faa la, konkoo be doolu faa la, bataa be doolu faa la. I buka futa. Doolu be tu la jiyo kono. Doolu sulaalu si i lipa le fo i ye i faa daki. Sulaa maŋ balafaa soto. Bari wo sulaa kiliŋolu le be n na bankoo kaŋ, ali ye i muta ko Ala Tallaa Mansoo. Adama Barrow feŋolu bee daa be kuyaariŋ. Sulaalu naata, i niŋ i la feŋ daakuumaalu naata. A te i ɲininkaa la because of a ka siyaa soto wolu la businessoo to le. Wolu la wo business a ka siyaa soto. Wo moto company meŋ janita Gambia. Ŋa a miira ali bee ye a remember le. A buka taa dulaa to, bari biriŋ i ko wo moto company janita, a wulita le a taata jee. A ye masikoo ke a daa to. A wo konoo meŋ be a ɲaato ko tinkilee le wo. A naata, a ye a konoo tambindi, i se a fo musu konomaa konoo kari seyi. A ye a konoo fo kari 9 le baŋ. A ye a konoo tambindi, a naata Mama je. Because a ye share le soto wo company to, wo moto company. Adama Barrow maŋ ke toolee ti. A maŋ ke bulukosi toolee ti. Toolee tilimbaloo lem. Toolee tilimbali baa. Toolee tajirinte baa. Toolee balafantuŋ baa. A maŋ balafaa soto, a tiyoo buka duŋ. Baadiŋolu, nte be dannaalu ye jaŋ ne to. Kacaa a be diyaariŋ, bari fo n si a kuntu. N si n hakkiloo tu Gambia musoolu, ali ali tewo siti. Ŋa wuli, ŋa n tewo siti, ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu. Aji Tuku Jallow siifaalu, ntolu suulata wolu le la bankoo kaŋ. Musoo meŋ ka jaamaŋo loo. Jaamaŋ, i maŋ a fo kiliŋ, i maŋ a fo fula. Fo 11. Musoo, i ye wo loo, i ye muru kotenke, i ye boholoo siŋ, meŋ taata fo 16. Anduŋ hani bii i maŋ i foɲo boholoo siŋo la. Ite ye a moyi koleyaa be daa wo daa, i ka taa jee le, i ye boholoo siŋ wolu ye. I ye jii koleyaa moyi daa wo daa, i taa jee, a ye taa boholoo siŋ wolu ye. Silaŋ niŋ atolu ye wo siiraŋo dii wo la, taamanseeroo fele a fintita. Ɲinnu mennu bee ka loo ɲiŋ Brikama siiraŋo, ɲiŋ area council siiraŋo la, wolu ye muŋ ne dookuu Gambia bankoo kaŋ? I ye a loŋ n be ali ɲininkaa la wo bundaa, n lafita ali ye wo fo n ye. Biriŋ ŋa musu kafurinkee mennu ka fo i fintita ne ko i lafita loo la wo siiraŋo, ali i ɲininkaa, i ye muŋ ne dookuu bankoo kaŋ? Kaatu ɲiŋ na dookuwo n ɲaa be wo la le. Anduŋ a be keeriŋ ne, anduŋ a maŋ i foɲo la, hani bii a be a la le. A be baayolu la karoo la. A be keekewo saŋ na, a be a dii la aliyatiimoolu, mennu baaɲolu ye i tu kooma. I baaɲolu faata, i tu, i ye wuluu doroŋ i faata. I ye wo dindiŋolu mennu tu. Tuku Jallow ka kodoo, a ka nono keekewo, a ka wo le saŋ. A jamaa, a ka a sika, a ka a kii. Suu wo suu a siyaata dindiŋ 100 niŋ feŋ ti. Suu wo suu a si, baayoo be daa wo daa, suu wo suu a si duŋ jee a ye keekewo ke jee. Anduŋ wo dindiŋolu be wo keekewo miŋ na fo kari. Janniŋ wo keekewo baŋ na, a ye naa i daa doo samba naŋ koteŋ. Musoo meŋ be looriŋ wo daa to. Koni ali ɲiŋ siiraŋo sika, ali ye a dii ɲiŋ musoo la, meŋ keta Tuku Jallow ti. Mennu bataata i buloo maŋ i koo beŋ, a be wolu fanaŋ fee. A be i maakoyi la. Moo morindi i ye i danti a ye. I naata i ye i la haajoo taa, i ye a danti a ye. Fo niŋ a te a buluwoloo to jee. Bari niŋ a be a buluwoloo to jee, a be a ke la jee. Saayiŋ ntolu ka muŋ ne batu wo sindoo la? Ali ŋa kartoo fayi, ŋa deŋ, ŋa kartoo fayi Tuku Jallow ye. Tuku le mu Brikama maralaa ti. Ka a fo Lansara, ɲiŋ Lansara, Lansara, ali ɲanta ɲiŋ Lansara kuwo, ali ŋa n foɲo a la. Lansara, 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 Sirifo Sonko nte Lansaroo ti. Biriŋ a siita jaŋ, a ye muŋ ne dookuu? Talib Bensouda mu Lansaroo le ti. I maŋ a je a ye daameŋ to dookuu. Bii, Talib Bensouda le ka fo. Bari Adama Barrow feŋ feŋ si Gambia samba ɲaato, ɲiŋ jaahiloo buka soŋ a la de. A be daameŋ bii, Rohey Malick Lowe niŋ Talib Bensouda, wo lelu mu a la problemoo ti. A lafita wolu fanaŋ wutundi la jee le. Bari Gambia, ali ŋa n bandi, ko meŋ ŋa fali, ali ŋa n kampaŋo kosi, fo ŋa n laa duuma. N na moo kendoolu, n kana soŋ, ŋa a je ko UDP mansakundaa ye loo. Adama Barrow ye bo jee. Ali ŋa alifaa tiyo tanka, ali alifaa Macky Sall ma, luŋ wo luŋ ŋa alifaa. Moo morondi salta, ali salta waatoo ɲiŋ farila sali luuloo. Feŋ feŋ ka a batu. Niŋ ali salta, ali ye ali buloo laa Macky Sall, ŋa alifaaroo bula a ma. Hani alifaa tiifiŋo niŋ n si a ke noo a ma, ŋa a ke a ma. Puru Ala si a wuli n ye Senegal bankoo kaŋ. Kaatu niŋ Macky Sall maŋ wuli Senegal bankoo kaŋ, Gambia, ŋa a fo ali ye ko Gambia te réglé. Because ntolu la Gambia be Senegal le bulu. N na bankoo kulloo bee be Senegal. Senegal diŋolu ka duŋ naŋ n na bankoo kaŋ, soojaarolu ka duŋ naŋ ka baatara kuwo ke n na moolu la, fata buka dankani jee. Muŋ ne ye a saabu? Because président naafikoo, président munaafikoo, wo le be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jee. Niŋ meŋ kita a ye paaraalu kii naŋ. Bari ɲiŋ paaraalu, atolu le ɲanta ali hakkiloo to. Atolu paaraalu mennu faŋo fintita, ali loota ali ko UDP-nkoolu, yaara wolu buutiyo be diyaariŋ teŋ. I ye atolu suutee le ko. Alitolu ye duwaa ko. Alitolu ye duwaa de. Duwaa, alitolu ye wo ke kendeke. I ye ali suutee le. Anduŋ hani saayiŋ saayiŋ faŋo n si a wataa joo bayi. I ye ali suutee moolu kono le. Niŋ ali ye a noo ali si wo loŋ. I ye alitolu suutee baake moolu kono le. Baawo alitolu naata finti ali malubalimaa. Ali miirabalidimmaalu. Ali naata sii ali ka a fo, yaara UDP-nkoolu. Ali finti, i ye a loŋ ntolu ka ɲiŋ enjoy le. Niŋ n be ɲiŋ liparoo ali ka enjoy. Ali baatara dimmaalu, ali ye wandi diŋo meŋ taa, ali ye a lipa. Fo wandi diŋo hani a be laariŋ, a be baloo niŋ saayaa to saameŋ. Ali be a lipa la kee kanaŋo, ali ka musoo taa, ali ka a lipa. Ali ka munna baamaa tolu wuluu. Ali ka munna ko baadiŋ musu taa tolu buloo kono. Billahi, wallahi, tallahi, ɲiŋ paaraalu niŋ alitolu faŋo maŋ ali hakkili tu, ali labaŋo te ɲiiɲaa la. Adama be ali use kaŋ ne. Ali stupid fooloolu, ali be siiriŋ jee. Adama be ali use kaŋ ne. Bari Gambia diŋolu, atolu faŋolu ye paaraalu tu jee, because atolu siyaata paaraalu ti le. Niŋ paaraalu naata, ali ye muruko tuluŋ jee, ali ye wuludiŋolu kuntu kendeke. Feeyaa faŋo te daameŋ. A waay, moolu bataata le waay. Kuu kiliŋ dammaa le. Muŋ tuma le ntolu be bo la ɲiŋ kono? Gambia musoolu, ntolu doroŋ ne si n faŋ bondi noo ɲiŋ kuŋ kono. Ali ŋa n tewo siti. Musoo ye kaŋo soto, musoo ye semboo soto. Ali ŋa n tewo siti. Ntelu le ye Adama Barrow sindi. Ali ŋa a juuɲaa wulindi wo siiraŋ kaŋ. Adama Barrow be deeriŋ jee, a maŋ i la duniyaa, i maŋ a ke, i maŋ i la feŋ feŋ, i la duniyaa, i ye a bee ke siinoo ti, i be siinoo la, i ka muna moo meŋ miira te i la. I ye a je Daawuda si sii noo, a wo ɲaadaa sutuŋ ko ɲankumi luntaŋ, a si sii, a ye kum, a si sii, janniŋ i be a fo la 5 minutes, a fele. I ye a loŋ, i ka a la jinoo too mu merry go round ne ti. A la jinoo too mu merry ne ti. Nte ŋa a too laa merry go round. Niŋ a ye a loŋ, niŋ a la epilepsy meŋ be a la, niŋ a ye a la booroo miŋ, booroo semboo warata a ti. Niŋ a ye wo booroo miŋ bituŋ a banta. N ko manta feŋ faŋo be n daa, i maŋ a je a la wayoo faŋo buka a boyindi, a la epilepsy buka a boyindi moolu kono. Baadiŋolu, m be daŋ na ali jaŋ, kacaa be diyaariŋ. Hani bii, ali baadimmaa, ali kanunteemaa, ali binke, ali la musoo, ali baamaa, meŋ keta Jarata Kinte ti, wo le naata puru ka naa ɲiŋ update sutuŋo dii, ka a dii n na baadiŋ musoolu la, n kanuntewolu, n teeroolu, n baamaaɲolu, n binkiɲolu, n barindiŋolu niŋ n barimbaariŋolu. N naata ɲiŋ atondi faŋ, n naata ɲiŋ update o dii ali la. Musoolu, ali ŋa kambeŋ. Musoolu, ntolu le taa mu n na kambeŋ, ntolu le taa mu n na Gambia ti. Musoolu, ali ŋa kambeŋ, ŋa kambeŋ, ŋa ɲoo muta. M be kontoŋ na Tambadou, m be kontoŋ na, wuraaroo duŋ be ɲaadii, ali be ɲaadii France bankoo kaŋ jee. Yoo, ala baraka fo ɲaato, ali baadimmaa, ali kanunteemaa, Jarata Kinte, wo le naata ka ali kontoŋ, ala baraka. Ali sabari, ŋa hina ɲoo ma, ŋa balafaa ɲoo ye. Gambia musoolu, nte be atolu le la. Ali diŋolu mennu taata ɲiŋ baa kuwee la, i be faa la baa kono, i be faa la deesatoo kono. Sulaalu be i faa la, a juubee moo jelu sulaalu ye mennu faa Morocco. Meŋ hapunta just 2 weeks ago. Sulaalu ye moolu, hadamadiŋo meŋ faa. Senegalinkoo dammaa dammaa, 25 Senegalese, i ye wo le faa. M maŋ a loŋ ko banku jumaa, wolu mu 48, i ye wo le faa wo to. Ka moolu taa ka i faa faa la, ka kidoo kesoo taa, ka a joloŋ joloŋ la, a wandi diŋolu kaŋ. Ala ye ntolu maakoyi, niŋ n na Gambia diŋ fanaŋ be jee, a be ke la moo kiliŋ ne ti. Wo moo kiliŋo faŋo ko, niŋ wo faŋo bota, niŋ wo faŋo be ke la meŋ ti saama, mu na jumaa le wo loŋ? Moo maŋ a loŋ. Wo keta kasaara jawu le ti, bankoolu ye kasaaroo ti. Congo, fo, fenke, a tondi faŋ. Mali fanaŋ, m maŋ a loŋ ko Mali fo jelu, fo 35 le. Meŋ wo meŋ faata jee. Morokanoolu ye meŋ ke, Morocco poliisoolu be looriŋ, i ye a ke daliiloo, i ye a ke deliberate, daliili te a la. N diŋolu be wo siifaalu le kono. I be faa la siloo kaŋ. Mindoo be doolu faa la, konkoo be doolu faa la, bataa be doolu faa la. I buka futa. Doolu be tu la jiyo kono. Doolu sulaalu si i lipa le fo i ye i faa daki. Sulaa maŋ balafaa soto. Bari wo sulaa kiliŋolu le be n na bankoo kaŋ, ali ye i muta ko Ala Tallaa Mansoo. Adama Barrow feŋolu bee daa be kuyaariŋ. Sulaalu naata, niŋ i la feŋ daa kuumaalu naata. A te i ɲininkaa la because of a ka siyaa soto wolu la business o to le. Wolu la wo business a ka siyaa soto. Wo moto company meŋ janita Gambia. Ŋa a miira ali bee ye a remember le. A buka taa dulaa to, bari biriŋ i ko wo moto company janita, a wulita le a taata jee. A ye masikoo ke a daa to. A wo konoo meŋ be a ɲaato ko tinkilee le wo. A naata, a ye a konoo tambindi, i si a fo musu konomaa konoo kari seyi. A ye a konoo fo kari kononto le baŋ. A ye a konoo tambindi, a naata bamba jee. Because a ye siyaa le soto wo company to, wo moto company. Adama Barrow maŋ ke toolee ti. A maŋ ke bulukosi toolee ti. Toolee tilimbaloo lem. Toolee tilimbali baa. Toolee tajirinte baa. Toolee balafantuŋ baa. A maŋ balafaa soto, a tiyoo buka duŋ. Baadiŋolu, nte be daŋ na ali ye jaŋ ne to. Kacaa a be diyaariŋ, bari fo n si a kuntu. N si n hakkiloo tu Gambia musoolu, ali ali tewo siti. Ŋa wuli, ŋa n tewo siti, ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu. Aji Tuku Jallow siifaalu, ntolu suulata wo le la bankoo kaŋ. Musoo meŋ ka jaamaŋo loo. Jaamaŋ, i maŋ a fo kiliŋ, i maŋ a fo fula. Fo 11. Musoo, i ye wo loo, i ye muru kotenke, i ye boholoo siŋ, meŋ taata fo 16. Anduŋ hani bii i maŋ i foɲo boholi siŋo la. Ite ye a moyi koleyaa be daa wo daa, i ka taa jee le, i ye boholoo siŋ wo le. I ye jii koleyaa moyi daa wo daa, i taa jee, i taa boholoo siŋ wo le. Silaŋ niŋ atolu ye wo siiraŋo dii wo la, taamanseeroo fele a fintita. Ɲinnu mennu bee ka loo ɲiŋ Birikama siiraŋo, ɲiŋ area council siiraŋo la, wolu ye muŋ ne dookuu Gambia bankoo kaŋ? I ye a loŋ n be ali ɲininkaa la wo bundaa, ali lafita ali ye wo fo n ye. Biriŋ ŋa musu kafurinkee mennu ka a fo i fintita ne ko i lafita loo la wo siiraŋo, ali i ɲininkaa, i ye muŋ ne dookuu bankoo kaŋ? Kaatu ɲiŋ na dookuwo n ɲaa be wo la le. Anduŋ a be keeriŋ, anduŋ a maŋ i foɲo a la, hani bii a be a la le. A be baayolu la karoo la. A be keekewo saŋ na, a be a dii la aliyatiimoolu mennu baaɲolu ye i tu kooma. I baaɲolu faata, i tu, i ye wuluu doroŋ i faata. I ye wo dindiŋolu mennu tu. Tuku Jallow ka kodoo, a ka nono keekewo, a ka wo le saŋ. A jamaa, a ka a sika, a ka a kii. Suu wo suu a siyaata dindiŋ 100 niŋ feŋ ti. Suu wo suu a si, baayoo be daa wo daa, suu wo suu a si duŋ jee a ye keekewo ke jee. Anduŋ wo dindiŋolu be wo keekewo miŋ na fo kari. Janniŋ wo keekewo baŋ na, a ye naa i daa doo samba naŋ koteŋ. Musoo meŋ be looriŋ wo daa to. Koni ali ɲiŋ siiraŋo sika, ali ye a dii ɲiŋ musoo la, meŋ keta Tuku Jallow ti. Mennu bataata i buloo maŋ i koo beŋ, a be wolu fanaŋ fee. A be i maakoyi la. Moo morindi i ye i danti a ye, i naata i ye i la haajoo taa i ye a danti a ye. Fo niŋ a taa buluwoloo to i ye. Bari niŋ a be a buluwoloo to i ye, a be a ke la i ye. Saayiŋ ntolu ka muŋ ne batu wo sindoo la? Ali ŋa kartoo fayi, ŋa deŋ, ŋa kartoo fayi Tuku Jallow ye. Tuku le mu Birikama maralaa ti. Ka a fo Lansara, ɲiŋ Lansara, Lansara, ali ɲanta ɲiŋ Lansara kuwo, ali ŋa n foɲo a la. Lansara, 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 Sirifo Sonko nte Lansaroo ti. Biriŋ a siita jaŋ muŋ na, a ye muŋ ne dookuu? Talib Bensouda mu Lansaroo le ti. I maŋ a je a ye daameŋ to dookuu? Bii, Talib Bensouda le ka fo. Bari Adama Barrow feŋ feŋ si Gambia samba ɲaato, ɲiŋ jaahiloo buka soŋ a la de. A be daameŋ bii, Rohey Malick Lowe niŋ Talib Bensouda, wo lelu mu a la problemoo ti. A lafita wolu fanaŋ wutundi la jee le. Bari Gambia, ali ŋa n bandi ko meŋ ŋa fali, ali ŋa n kampaŋo kosi, fo ŋa n laa duuma. N na moo kendoolu, n kana soŋ, ŋa a je ko UDP mansakundaa ye loo, Adama Barrow ye bo jee. Ali ŋa alifaatiyo tanka, ali alifa Macky Sall ma, luŋ wo luŋ ŋa alifa, moo morindi salta, ali salta waatoo ɲiŋ farila sali luuloo, feŋ feŋ ka a batu. Niŋ ali salta, ali ye ali buloo laa Macky Sall, ŋa alifaaroo bula a ma. Hani alifaati fiŋo niŋ n si a ke noo a ma, ŋa a ke a ma. Puru Ala si a wuli n ye Senegal bankoo kaŋ. Kaatu niŋ Macky Sall maŋ wuli Senegal bankoo kaŋ, Gambia, ŋa a fo ali ye ko Gambia te réglé. Because ntolu la Gambia be Senegal le bulu. N na bankoo kulloo bee be Senegal. Senegal diŋolu ka duŋ n na bankoo kaŋ, soojaarolu ka duŋ n na bankoo kaŋ, ka baatara kuwo ke n na moolu la, fata buka dankane jee. Muŋ ne ye a saabu? Because president naafikoo, president munaafikoo, wo le be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jee. Niŋ meŋ kita a ye paaraalu kii naŋ. Bari ɲiŋ paaraalu, atolu le ɲanta ali hakkiloo to. Atolu paaraalu mennu faŋo fintita, ali loota ali ko UDP nkoolu, yaara wolu buutiyo be diyaariŋ teŋ. I ye atolu suutee le ko. Alitolu ye duwaa ko. Alitolu ye duwaa de. Duwaa, alitolu ye wo ke kendeŋ. I ye ali suutee le. Anduŋ hani saayiŋ saayiŋ faŋo n si a wataa joo bayi. I ye ali suutee moolu kono le. Niŋ ali ye a noo ali si wo loŋ. I ye alitolu suutee baake moolu kono le. Baawo alitolu naata finti, ali malubali maa, ali miirabali dimmaalu. Ali naata sii, ali ka a fo, yaara UDP nkoolu. Ali finti, yaara ntolu ka ɲiŋ enjoy le. Niŋ m be ɲiŋ liparoo, ali ka enjoy. Ali baatara dimmaalu, ali ye wandi diŋo meŋ taa, ali ye a lipa. Fo wandi diŋo hani a be laariŋ, a be baluwo niŋ saayaa to saameŋ. Ali be a lipa la kee kanaŋo, ali ka musoo taa, ali ka a lipa. Ali ka munna baa maŋ atolu wuluu. Ali ka munna ko baadiŋ musu te atolu buloo kono. Billahi, wallahi, tallahi, ɲiŋ paaraalu niŋ alitolu faŋo maŋ ali hakkili tu, ali labaŋo te ɲiiɲaa la. Adama be ali use kaŋ ne. Ali stupid fuloolu, ali be siiriŋ jee. Adama be ali use kaŋ ne. Bari Gambia diŋolu, atolu faŋo le ye paaraalu ti, because atolu siyaata paaraalu ti le. Niŋ paaraalu naata, ali ye muru ko tuliŋ jadi, ali ye wuludiŋolu kuntu kendeke. Feeyaa faŋo te daameŋ. A waayi, moolu bataata le waayi. Kuu kiliŋ dambali. Muŋ tuma le ntolu be bo la ɲiŋ kono? Gambia musoolu, ntolu doroŋ ne si n faŋ bondi noo ɲiŋ kuŋ kono. Ali ŋa n tewo siti. Musoo ye kaŋo soto, musoo ye semboo soto. Ali ŋa n tewo siti. Ntelu le ye Adama Barrow sindi. Ali ŋa a juuɲaa wulindi wo siiraŋ kaŋ. Adama Barrow be deeriŋ jee, i la duniyaa, i maŋ a ke, i maŋ i la feŋ feŋ, i la duniyaa i ye a bee ke siinoo ti, i be siinoo la, i ka munna moo meŋ miira te i la. I ye a je daa wo daa a si sii noo, a ye wo ɲaadaa sutuŋ ko ɲankumi luntaŋ, a si sii, a si sii. Janniŋ i be a fo la 5 minutes, a fele. I ye a loŋ, i ka a la jinoo too mu merry go round le ti. A la jinoo too mu merry le ti. Nte ŋa a too laa merry go round. Niŋ a la epilepsy meŋ be a la, niŋ a ye a la booroo miŋ, booroo semboo warata a ti. Niŋ a ye wo booroo miŋ bituŋ a banta. N ko mantaa feŋ faŋo benta, i maŋ a je a la wayoo faŋo buka a boyindi, a la épilepsie buka a boyindi moolu kono. Baadiŋolu, m be daŋ na le jaŋ, kacaa be diyaariŋ. Hani bii, ali baadimmaa, ali kanunteemaa, ali binkee, ali la musoo, ali baamaa, meŋ keta Jarata Kinte ti, wo le naata puru ka naa ɲiŋ update sutuŋo dii, ka a dii n na baadiŋ musoolu la, n kanuntewolu, n teeroolu, n baamaaɲolu, n binkiɲolu, n barindiŋolu niŋ n barimbaariŋolu. N naata ɲiŋ atondi faŋ, n naata ɲiŋ update o dii ali la. Musoolu, ali ŋa kambeŋ. Musoolu, ntolu le taa mu n na Gambia ti. Musoolu, ali ŋa kambeŋ, ŋa kambeŋ, ŋa ɲoo muta. M be kontoŋ na Tambadou, m be kontoŋ na. Wuraaroo duŋ be ɲaadii, ali be ɲaadii France bankoo kaŋ jee? Yoo, ala baraka fo ɲaato. Ali baadimmaa, ali kanunteemaa, Jarata Kinte, wo le naata ka ali kontoŋ, ala baraka. Fo n si n sabari ŋa n jii ɲoo ye. Fo n si n sabari ŋa jii ɲoo ye. Ŋa a loŋ meŋ be duniyaa kono. Ŋa a loŋ meŋ be taama kaŋ. Ŋa bankoo taa ŋa a bondi. Gambia mu ntolu le taa ti, ntolu le taa mu Gambia ti. Gambia maŋ ke ntolu taa, ntolu maŋ ke a taa ti, ntolu le taa mu Gambia ti. Bii niŋ i ye Gambia je a keta Gambia ti, Gambia diŋolu le ye a tinna a keta Gambia ti. Dindiŋolu mennu be bankoo la development o, niŋ i ye a je bankoo develop la, mennu be Europe, wolu le be koridaa saŋo la. Bari bii wo koridaa, Adama Barrow, a ka caterpillar taa fo grader le baŋ, ka a samba wandi koridaalu kono, ka a samba marsewo to, musoolu ka i daa ɲini marsewo, Salaji marsewo to. Adama Barrow mu tilimbali baa le. A be deeriŋ tuk, anduŋ feŋ te buka taama jee a maŋ meŋ loŋ. Ka marsewo bee giree, ka a bee tiɲaa. Fo wandi musoo la koridaa kono i dunta jee. I ko ko i ye wo kulli le last week. Wo naa diŋ mereŋ, wo bi taa mintoo le? I ye wo fanaŋ na buŋo taa i ye a boyi. A be diyaariŋ ali la bii de. Bii, a be diyaariŋ ali la bii de. Bari ali si saama saŋ. I ko ŋa saama saŋo. I ko saama sannaalu, wolu maŋ moo neŋ. Ali ŋa saama saŋ. Saama sannaalu, wolu maŋ moo neŋ de, mennu ye saama saŋ. Bari Adama Barrow niŋ a la mansakundaa maŋ saama saŋ. Anduŋ i be tu la moonewo le kono. Yaya Jammeh fele bii, a be kiitindi la le. Moolu be Yaya Jammeh kiitindi la le. Yaya te Gambia bankoo, a ye wo bankoo tafu le. Biriŋ luŋo miŋ na suutoo ate taata airport a flight. A bota wo to a taata Equatorial Guinea. Biriŋ wo tumoo la a ye Gambia bankoo tafu. N ko a ko ate le taa mu Gambia ti. A be Gambia rule la for 1 billion years. A be Gambia rule la. So a be Gambia rule la Equatorial Guinea. Kaatu Gambia wunte koteŋ. Fo niŋ a ye a rule Equatorial Guinea. Adama Barrow. Adama Barrow, ŋa i je kuluŋ kono jiba taa la. Ŋa ite je kuluŋ kono. Jiba muumee le te wo la. Koni Adama Barrow, n ko ko ite te exile la, moo te ite exile la. Nte ŋa a fo i ye ne ko n te exile la, n be ite siti la le ko tabaakuŋo, ŋa i 5 mile tu, ite la exile o be wo le to. Fo janniŋ luŋo meŋ n be suu la le i la. I be ɲiŋ meŋ bee la teŋ, i be ɲiŋ kodo domoo meŋ bee la, Adama Barrow, luŋ be sii la, i be ɲiŋ kodoolu bee joo la le. I be a bo la miŋ? I be ɲiŋ kodoolu joo la le. Yaya Jammeh bi taa waatoo meŋ na, a ye juloo le tu bankoo kaŋ. Anduŋ Adama Barrow, n silata the same thing wo le bi naa happen na. Gambia diŋolu, ali ŋa wuli, ŋa n tewo siti. Niŋ i ye a je n be diyaamu la a ye, ɲiŋ daliiloo ye a saabu. Adama Barrow be wuli la waatoo la, kaatu a wulumaa ka ɲiŋ ne fo moolu ye ko, a wo ɲaadaa daa sutuŋ, a wo daa sutuŋo ko furu sunkutoo. Ate le, a niŋ a wo ɲaadaa fanduruŋ ko ɲankumoo. Ate le ka a fo ko. Adama Barrow la kuwo ye n balafaa. A ye n balafaa, a ye n tiyo duŋ. Nuŋ waatoo maŋ sii foloo. A ye n balafaa, a ye n tiyo duŋ daa, waatoo maŋ sii foloo. Adama Barrow, i be meŋ na, luŋ si sii. Julu wo julu. Jaliba Kuyateh ye dankili de, a ko julu wo julu dunta, juloo ɲanta joo la. Anduŋ ɲiŋ juloo be joo la le. Julu wo julu dunta, juloo ka joo le. A baara kuu julu lem baŋ, a kodi kuu julu lem baŋ, a kuma fo julu lem baŋ, a keta julu wo julu ti, juloo ɲanta joo la le. Adama Barrow be ɲiŋ juloo joo la le. I niŋ juloo te taa kaburoo kono. Ɲiŋ juloo, i niŋ a te taa kaburoo kono. Gambia la juloo, kodi juloo. I ko i be sii la jee waatoo miŋ na, i ko dalasi 50 i ye wolu tara fenkoo keesoo kono, rankeesoo kono. Budget box, i ko 50 i ye wo le tara jee. Bari biriŋ corona, biriŋ ite siita, i ka taa i ka naa, kodoo le ka duŋ. Corona naata boyi, ɲiŋ COVID-19 kodoo meŋ dunta wo to, a siyaata buloo niŋ siŋo ti, moo te a kasaboo noo la. Hakkilimaalu doroŋ ne si a kasabi noo. Bari Adama Barrow kodoolu bi jee, ali mariseelu maŋ dookuu, lopitaani boorilu te jee, dulaa bee janjanta, dookuu bundaa maŋ soto. Company woo company be jee, wolu taata, juu buluu taata, pooroo taata. Muŋ ne taata koteke? Electricity wo maŋ system soto. Bii ite ka tara siiriŋ, ali be ali faŋ je la pum, a ye taa. The next minute i ye a je a ye naa. Moolu la jooraŋo be tiɲaa kaŋ. Moolu la telee be tiɲaa kaŋ. Feŋ buka saabu niŋ kuuraŋo bi taa, a ka ke le ye fer, bari niŋ a bi naa niŋ semboo le ka naa. A fridge lem baŋ, a television lem baŋ, a ka a bee le blow off. Every day i ka a fo, the electricity go off for 17 times a day. A mee mala, a mee si. Ɲiŋ ɲoŋ president mali baloo faŋo nte maŋ a je duniyaa kono. 17 times. Kuuraŋo ka taa on and off, on and off, on and off. A fo mee malu, a mee sila, a mee miira faŋ, a mee bala faŋ, a mee tiyoo duŋ. Moolu be toora la, moolu la jooraŋo be tiɲaa la. Ite ye a miira kodoo soto, a be sooneyaariŋ ite bulu because Gambia diŋolu be i daa ɲika, Gambianoolu la lempoo meŋ i ka a joo, i la naamoo meŋ i ka a joo. Adama Barrow ke niŋ i la dimbaalu daa ɲini wo le la. Niŋ i wulita i ye kiliŋ tilaa, i ye jet, special jet, i ye a taa, private jet, i ye a sika, i ye a taa, i ye taa, i niŋ i la delegation, Gambia la kodoo be use la. A balafaa warata baake. Gambia musoolu, niŋ i ye a je m be ɲiŋ bee fo la, atolu le ye a tinna m be ɲiŋ fo la. Ɲiŋ ne be keriŋ. Adama Barrow be domoroo la buŋ kono. Bii teŋ, a la Fatoumata Bah Barrow, a be Maka. A be Maka. Maimuna Balde, a be Maka. Wo ɲoŋ jamaa i be Maka. Hani Amadu Ba faŋo be jee le, a be siloo kaŋ. So woto, ali ŋa hakkiloo tu, ali ŋa wuli ŋa tewo siti, ŋa na mansakundaa londi, mansakundaa mu muŋ ne ti? UDP mansakundaa, a ye loo Gambia. UDP mansakundaa ye loo Gambia, moo bee ye a loŋ ko UDP mansakundaa loota Gambia le. Moolu be faa la, dindiŋolu be yeemaŋ, musoolu be yeemaŋ, sunkutundiŋ, sanji 15, sanji 18, a ye finti Gambia kono, meŋ namaŋ naŋ ke Gambia kono. Ŋa a moyi Gambia, i be taama la jee, i ka kaŋ siifaa doolu moyi Gambia, i nene buka wo moyi i la baluwo kono. Wolu bota miŋ? I bota banku jumaa le kaŋ? Jumaa le mu wo ti? Niŋ suwo kuuta, ɲiŋ banna ɲaatiliŋolu. Kunuŋ jee i be a fo la n ɲe. Kewo ye a la leeyaŋ fula le saŋ. Wo leeyaŋ fuloo i ye a bee kuruntu i ye a samba. Suutoo i naata a kamaŋ i ye a samba. Wolu bi taa, i bi taa faa la leeyaŋo ti, i bi taa waafi la daa feema. Daa feema. Tilimbali, Ala mutabali doo le fanaŋ be wo je la. Aniŋ balafaabali, tiidumbaloo. A be wo je la, a be a fo la, ɲiŋ daa diyaata, batu ŋa a saŋ. A ye a saŋ. A maŋ a loŋ ko a ye wandi feŋo. I ɲanta meŋ ŋa wo waafi i ma daa diimaa la, i ɲanta a ɲininkaa la. Niŋ i ye a soto, niŋ a maŋ i jaabi, polisoolu kumandi naŋ, i ye a report police. Polisoolu ye saajio kamaŋ, i ye a samba, i ye a dii a ma. Banku dinkendoo ka wo le ke. Gambia dinkendoo ka wo le ke. Bari atolu, ali be suŋ. Suŋo niŋ meŋ ka sandiroo, a be suŋ. Nte ŋa feŋo suuɲaa, n taata a waafi ite ma. I ye a saŋ nte bulu. Nte niŋ ite bee mu suŋo le ti. Anduŋ Gambia, m bee baadiŋ kiliŋ. Gambia bee n jenjulu kiliŋ. M bee baadiŋ kiliŋ. A Sarakule, a Mandinka, a Joola, a Tilibonka, a Papeli, a Wayunka, a Joola, m bee baadiŋ kiliŋ. M bee baadiŋ kiliŋ. N ko ntolu le denta n na Gambia. Bii niŋ n ko Gambia, wo musoolu. Papeloolu be jee le, Manjaakoolu be jee, fenkoolu be jee, a tondi faŋ. Balantoolu be jee, Mankaaɲoolu be jee, Mandinkoolu be jee, Suruwaalu be jee, Joolaalu be jee, Fuloolu be jee, Hawsankoolu be jee, Akoolu be jee, Toorankoolu be jee, Fuloolu be jee. Ntolu taa mu n na bankoo ti. Niŋ ali ye suuɲaa feŋo je, i ye a waafi daa feemaa la, polisoo kumandi. Ite ye a loŋ i ye feŋo meŋ waafi ite ma, ite ye a loŋ ko wo daa meŋ i ye a fo ite ye, wo daa maŋ ke ɲiŋ feŋo santaa ti. Bari i si tilimbaliyaa, i ye a loŋ, bari ite la haajoo, ite maŋ interest soto jee, i maŋ lafi interest soto jee, i maŋ lafi feŋ feŋ loŋ na jee faŋ. I ye a saŋ, i ye a samba, i ko taata fo i la dimbaayaa. Jahannama feŋo ye wo le taa i ye a faa. Suuɲaari feŋo ye wo le taa i ye a faa. Koni Gambia, ali sabari. Baadiŋolu, ali ŋa wakiili, n na bankoo musoolu. Nte jikoo be atolu le kaŋ de. Gambia musoolu, nte jikoo be atolu le kaŋ. Nte bo la ali kooma muk, n niŋ ali be ɲoo fee doroŋ, suutoo niŋ tiloo n niŋ ali be ɲoo fee. Ali ŋa n tewo siti, ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa kambeŋ, teebeŋ kambeŋo ŋa a muta, ŋa n na musoolu ŋa i faasaa. Ŋa musoolu sindi siiraŋ kaŋ. Kewo ye meŋ noo, musoo ye a noo le bii. Musoo ye kuu doo noo, kewo doolu be jee fayi maŋ a noo. Nte le ŋa ɲiŋ kumoo fo ali. Musoo doolu be jee, wolu jatoo le ti, wolu la faanoo ye tewo beŋ. Ɲinnu meŋ bee be ɲiŋ siiraŋo ɲiniŋ kaŋ, jumaa le ye feŋ ke Gambia? Doolu be siiriŋ nuŋ America, doolu be siiriŋ Belgium, doolu be siiriŋ ɲiminto Kulukoro, doolu be siiriŋ Tamba, doolu be siiriŋ Mali. Biriŋ wolu ye a moyi ko ɲiŋ siiraŋ, ɲiŋ Birikama siiraŋ, bari ɲiŋ Birikama siiraŋo le darajata. Biriŋ i ye a moyi ko siiraŋo be Birikama bituŋo. Kaari Sirifo Sonko m buka wo too fo. Sirifo Sonko m buka wo too fo. Sirifo Sonko wo fuuta le, a fuuta, a fuuta. Tii kese wo tii kese be Sirifo bala, a bee fuuta le fayaŋ. Sirifo jaatoo faŋ naata fuu. Anduŋ ate fuuta ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow wo le mu a la tamakosilaa ti. Wo meŋ ka kanfuloo maa. Niŋ a ko jankadii, a ko janakadii. Jankadii, janakadii, jankadii, janakadii. Adama Barrow mu wo le ti. Tamoo daa fuloo le wo ti. Sirifo ye a la baataratooyaa ke Birikama ye, Birikama kodoo taa pisi pasa, Birikama marsewo a be ɲaadii le. Sirifo ye baataramaɲaa ke Birikama. Ka bankoo bee sila, duniyaa bee sila. Hani bii a la kase, a la fenkoo be moolu bulu, a la audio be moolu bulu. A taata sunkutoo meŋ nooma jimoo to. Wo ko a ye 5 o'clock, a ko hani wo be a tara banta maŋ dibi foloo. Se ŋa a ke 8 o'clock, a be a tara diboo dunta. I buka a je ke tuluŋ na caakaani la. Gambia be wo, i be a fo la, Gambia be a fo la, Gambia be a fo la, Gambia be a fo la. Adama Barrow ko, nte bi naa meŋ ke la alitolu maŋ a loŋ. Adama Barrow ye a ke ntolu hadaaɲoo ti n na bankoo kaŋ, biriŋ ŋa a sindi siiraŋ kaŋ. Adama Barrow maŋ moo hadaaɲi bankoo kaŋ niŋ a maŋ ke Gambiyanoolu dammaa ti. Gambiyanoolu meŋ toorata i ye, i ye suutoo lee i ye, i ye tiloo lee i ye, i ye suutoo bori i ye, i ye tiloo bori i ye. Bari ite naata ke wo le hadaaɲilaa ti. A ye Sirifo saba naŋ, a niŋ a ye nataal. Ɲiŋ moo fuloo kunta itolu doodoo la. Kaatu Adama Barrow biriŋ duniyaa nuunuuta, ali nene ye mansakee jumaa je, i la gesina ɲiŋ maata i ye a duŋ. I maŋ taa nataal dulaa to, i niŋ feŋ feŋ maŋ nataal. Niŋ a maŋ ke Siisewolu la poultry kono. Siisewolu ye i kuŋo fintindi, Adama Barrow be loo la, a be a ɲiŋo ŋataɲi ko niŋ i ye wuloo taa, i ye a ɲonti ŋaniŋo kono. Mansa fuuriŋ ne tambita wo la. A ye Sirifo saba naŋ, a niŋ a ye nataal. Biriŋ a ye nataal, a ye a yitandi i la ko, Gambiyanoolu la ko, ali ka meŋ bee coocoo, nte la haaju te wo to. Sirifo be tu la ɲiŋ palaasoo le to. Bari Sirifo ɲinata kuu kiliŋ na ko UDP le, a te sindi wo siiraŋo to. Bari ɲiŋ Sirifo le naata ke UDP ye fisiriwalloo ti, Tamba walloo ti. Bari UDP feŋ feŋ ŋa UDP jamfaa, wallahi Ala si i tenkereŋ ko tuuri kuluŋ. I ka tenkereŋ ne i laa banta ko tuuri kuluŋ. Sirifo juubee duniyaa maloo meŋ laata a kaŋ. Duniyaa maloo meŋ laata a kaŋ. Maluu le tambita wo la. Forodiŋ wo forodiŋ i ka wo le duwaa Ala kana maloo laa n kaŋ. Ɲiŋ mu taarikoo le ti, nduŋ ɲiŋ a dunta social media to. I ye a loŋ suruwaa kewo ye a fo Senegal la ko, kuy dof-doflu ba dugg ci media bii nii, dinga fa siiw ni Fatiya. Alifatiyo. I ye a loŋ alifatiyo i taata daa wo daa, sisaŋ laata jee a be alifatiyo taa la. I be daraja la wo le ɲaa, i be janjaŋ na forumoo kono wo le ɲaama. Wo be tara la jee le fo fawo, ɲiŋ media, social media. Sirifo ite dunta social media, ite bota. Adama Barrow ite dunta social media. Fatoumata Jawara ɲolu loota le, Fatoumata Jawara loota. A ye Ousainou Darboe neŋ. Siyaka Jatta. Wallahi, niŋ Ala faŋo teema. Siyaka, binkidiŋo niŋ barindiŋo, caakaane, sarawuyaa caakaane nte. Fatoumata Jawara be Ousainou Darboe neŋ na luŋ meŋ, a be diyaariŋ atolu bee. Ali ka jele fo ali ka kaaka, ali ka ali siŋolu wulindi. Koni julu jalaani woli kiraama. Ɲiŋ mansoo meŋ ka kiitiyo kuntu a la jondiŋ fuloolu teema. A ye kiitiyo kuntu fo a senata. Andu ali maŋ kuu je foloo de. A be ali bee kiliŋ kiliŋ busa la yaroo la le, fo ali bee seneyaa seta. Siyaka le bii a too dubenta. A muluŋo be jawuyaariŋ ko ninsi kumburu buruliŋo. A too deeta. Fatoumata, ite maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke feŋ na feŋ ti, moolu te i respect la kotenke, i la buuɲaa meŋ i ye a ke nuŋ, i ye keloo meŋ ke nuŋ UDP. I naata cross carpet, i taata, i loota moolu la alifaa la, ka moolu la alifaa taa ka a neŋ. Fatoumata, ite ye a miira wo be i wati la le. Dindiŋ kee be a neŋ na. Wallahi niŋ i siyo jamfata i labaŋo te ɲiiɲaa la. Dindiŋo meŋ ka alifaalu neŋ, i siyo niŋ wo jamfata, wallahi i labaŋo te ɲiiɲaa la. Fatoumata Jawara, Ousainou ko i ye i tu jee, a ye i niŋ Ala tu, a ye i niŋ feŋ baa tu, niŋ nte mu ti. Hani bii a maŋ tambi, kuru wo saŋ i ye taa i laa ɲiŋ keebaaŋ koto, i ye a tuubi seyi. Ali be tuluŋ na ali faŋ. Ali be tuluŋ na ali faŋ. Moo bee be malubaliyaa, moo bee, mennu be Adama Barrow nooma, m be wolu le la de. Moo bee be malubaliyaariŋ, i be malubaliyaariŋ ko ɲeejaaroo, i be malubaliyaariŋ ko caaloo, i maŋ horoma soto, i maŋ buuɲaa soto. Luŋ woo luŋ i silaa banta ko tuuri kuluŋ. Ousainou Darboe neŋo niŋ meŋ ye i kuŋo firiŋ a la. Luŋ woo luŋ i silaa banta ko tuuri kuluŋo. Luŋ woo luŋ i ŋayiboo silaa banta. I si maloo soto, duniyaa maloo meŋ warata ko Makka niŋ Madina teemoo be ɲaameŋ. Keebaa buka neŋ kenseŋ, keebaa buka neŋ. Keebaa koto, sako alifaa, i ye wo taa i ye a neŋ. Daliili joŋ kaŋ? Bala firiŋo niŋ yandaa kaŋ. Dindiŋ mereŋo ye loo. I be sutiyaariŋ ko buukuntoo. Ite maŋ musoolu muluŋo soto, i maŋ musoolu loo soto. I maŋ musoolu daaɲaa soto. Ite ko ka taa loo ka Ousainou neŋ. Ah, cam, duniyaa mu tili saba le ti, kunuŋ tambita m be bii kono, saama ŋa saama bayindi. Alamaa Ala ye m bee niyo siyaama. I ko jawoo kana duwaa ye saayaa la de. Saayaa niŋ kuuraŋ kana duwaa jawoo ye wo la. Duwaa ye siimayaa niŋ jaata kendeyaa la. Ali bee ye seyi kotenke ali ye ɲoo je. Anduŋ wo le be ke la ali niŋ Ousainou la. Ali niŋ Ousainou be seyi la le kotenke ali ye ɲoo je jamani doo la, meŋ te ɲiŋ jamanoo ti. A te baayi la abadan. A te baayi la. Seedy Njie loota house o to. A ko, State House. A ko Adama Barrow ko mennu ye a loŋ ko i maŋ londoo soto, i maŋ karaŋ, ali naafuloo dii wolu la, wolu ye taa business wolu. Duuru Saanoo ɲolu le, Siaka Jaata ɲolu le, aniŋ fenke, Mansa Sumaare. Mansa Sumaare wo, i ye a loŋ wo kalaŋo le buta a la ko waame furundiŋo. Niŋ ate to, ate mu jii kambuwolu ti, baliŋo ye a takindi daameŋ a ka taa wo le to. So atolu be wo ɲaama doroŋ, atolu maŋ horoma soto, ali maŋ buuɲaa soto. Ali be laa la banta doroŋ ko tuuri kuluŋ. Ali be laa la banta doroŋ, ali ŋayiboo be laa la banta. Ali nene te sutura fo janniŋ Sarafiili be a la buutuwo fee la. Ali nene te sutura. N na diine alifaa ɲaatonkoolu, wolu nafaa muŋ ne te bankoo kono? Nte buka n daa duŋ wolu la kuwo faŋo to. M buka wolu la kumoo fo. Wolu la kuwo a siyaata nte daa le ti. M buka a fo noo. I ye a loŋ Mandinkoolu ka a meŋ ko taba jamboo warata baariŋo daa yeŋ. Iyo, nte buka wolu la kumoo fo. Ɲiŋ Bakuye boysolu meŋ Adama Barrow ka i yorondo, wolu doolu baaɲolu, i baariŋ musoolu, i binkiɲolu, wolu le be Adama Barrow nooma, i be naafulu ɲinoo la. Gambia kodoo, ali ka feeyaa wolu la. Bari billahi, wallahi, tallahi, feŋ feŋ ye Gambia kodoo domo, Adama Barrow fee, luŋ si sii, i si a fo noo haaj, a te baayi la abadan. A te baayi la abadan. Adama Barrow naata, naafikiyaa, niŋ i ye a moyi mansa naafikoo, a be siyolu bondi la ɲoo to, suruwaalu niŋ mandinkoolu, fuloolu niŋ joolaalu, a be bee dundi kaŋ ɲoo to. Bii alifaa kaŋ buka moyi. Nuŋ to niŋ alifaalu wulita i si diyaamu, moolu ye i la kaŋo moyi. Bari bii wo alifaa doolu fanaŋ, wolu fanaŋ, niŋ i ye ɲiŋ fo, i si ɲiŋ doo fanaŋ fo. Wo alifaa doolu be jee, wolu fanaŋ, wolu duniyaa feŋo ye wolu la haajoo tiɲaa le. Wolu doolu be nukundiŋ, i be Adama Barrow nooma. Bari Adama Barrow meŋ, moo moo niŋ taata wo nooma, kamera ka i bondi le ko. Ali ɲanta wolu bula la ali kuŋo kono. Feŋ feŋ taata Adama Barrow nooma, kamera ka i bondi le, because itolu ka i yitandi le. I ka i yitandi le. Bii ali ka ali konte ɲolu le. Moo faalaalu. I le, bii too deyita ko fenkoo, Jiisuma. Siyaka Jaata le. A tondi faŋ. Fatoumata Jawara, ntolu buka i too moyi. Wolu le, Amadou Ba wo sa wo kibirita le, a ye moolu neŋ, a maaɲaa siyaa, a be jaŋayaariŋ ko suutoo miiroo. A ye a faŋ maaɲaa siyandi, a ye a faŋ maaɲaa siyandi. Fo labaŋ, i bee be koto koto jaara kaŋ, i ka yoo le bankoo kodoo, i ka taa i jaara wolu la Senegal. Ɲiŋ moo fuuriŋ, moo sobeeri, moo ɲemberiŋolu. Area council siiraŋo meŋ moolu be ɲoo saba kaŋ a la. Ali ŋa moolu loŋ m be mennu sindi la jee. N ɲanta dookuulaa kendoo le ɲiniŋ, Brikama marché o, a ye dookuwo le ɲininkaa. Anduŋ wo dookuulaa mu jumaa le ti? Moo meŋ be ko Talib Bensouda, musoo meŋ na faanoo ye a tewo beŋ. Aji Tuku Jallow be meŋ na bankoo kaŋ. Ali n kana ɲoo ketu de. Ali n kana ɲoo ketu. Ali ŋa a juubee musoo meŋ be jee dadaa la. Kaatu ŋa kewolu ke jee le. Wo kewolu niŋ ŋa wolu ke jee, wolu ye naafuloo sikari, i ye a laa i la kurti juloo kaŋ, i be yaa i la musoolu nooma. Kewolu ka kodoolu taa ka a laa i la kurti juloo kaŋ, i be yaa i la, i be musoolu ɲini la. Palaasoo ka wolu samba wo le ɲaama. Woto niŋ wo siifaalu be ntolu la wo palaasi siifaalu to, woto ntolu la dinkiraalu te dadaa la. Dinkiraalu mennu ye a loŋ ko wo le importanta baluwo kono, wo le importanta bankoo kaŋ, wo le importanta saatewo kono, wo le muŋ ti marisewo. Wo marisewo, n na daaɲini dulaa be wo le to, n na domori feŋolu ka bo wo le to. Ntolu be feŋ feŋ domo la a ka bo wo marisewo le kono. Wo marisewo bii a ɲanta janku la le. Wo marisewo maŋ ɲaŋ na tara la alihaali be alihaali to. A maŋ ɲaŋ na tara la wo palaasoo to. N ɲanta jumaa le sindi la jee? Musoo meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la bankoo kaŋ. Hani n bi n bi naa kaŋ de, musoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a la faanoo, a ye jaameŋ 11 ne loo noo bankoo kaŋ. Hani n bi a maŋ paree de. A ko n batu ŋa taa boholoolu nooma. A ye bohol 16, a ye wo le sinduŋ, hani n bi a be boholu siŋo la. A maŋ i foɲo de. A be taama wuloo kono, bari hani n bi a maŋ i foɲo. A be wo taama wuloo meŋ fanaŋ kono, maakoyiroo a be wo le la wo taama wuloo kono jee. Koni Gambia, ali ŋa a loŋ n be meŋ ke la. Niŋ i ye a je bii, hani bii Gambia be mess kono. Gambia be mantooroo kono. Gambia be halakoo kono. Gambia be niikuyaa kono. N na sombaliyaa ɲoo ma, niŋ n maŋ soŋ ɲoo ma, n na bankoo la samba ɲaato a te feeyaa la, wo le la Ala ye n harijee peresidaŋ kuruŋo niŋ naafikoo la. Peresidaŋ kuruŋo niŋ peresidaŋ naafikoo, Ala ye n harijee wo la. Feŋ maŋ a saabu fo n na sombaliyaa. Wo, n sonta le n maŋ soŋ, n sonta le, n sonta le ŋa karitewo fayi. Ate le naata ke ntolu ye fisiriwalle tambawalloo ti. A daa te tooɲaa fo la. A keta naafikoo ti. A si moolu fayi ɲoo kaŋ. A ye i jakasi. Wo peresidaŋ siifaa le be ntolu buloo kono. Niŋ i niŋ a ye kulloo kumoo fo, i be a moyi la a bi taa loo la ali hawaa la a be a saata la. Duniyaa bee be seedeyaa bee. Bankoo buka seedeyaa la de. Duniyaa ɲiŋ fasari naanoo bee le ka seedeyaa la. Wo peresidaŋ siifaa Ala ye n harijee wo la. Jumaa lelu ye a sindi jee? Ntolu musoolu. N ko ntolu le ye sewo siti, ŋa kampaaɲoo ke a la. Atolu mennu be Gambia jee, atolu be kampaaɲoo la, ntolu mennu be jaŋ, ntolu fanaŋ daa maŋ biti. N ko ŋa Adama Barrow siti, ŋa peresidaŋo soto. Fo labaŋo nte ka a fo le ko, nte be bo la jaŋ ne, n bi taa futuu la a ye. Bari yaara wo, yaara wo, yaara wo, yaara wo. I ko niŋ i ye a moyi doroŋ a sunkanta le. Adama Barrow sunkanta le fati. Woto wo daliiloo kamma UDP aniŋ Gambia musoolu, kaatu niŋ n ko UDP, Gambia musoolu lem wolu ti. Gambia musoolu lem wolu ti. Ali ŋa n hakkili tu. Musoolu, ali ŋa ɲoo faasaa. N na dipitee musoolu, ŋa i faasaa. Mennu loota dipiteeyaa la, ali ŋa i faasaa. Mennu lafita ɲiŋ siiraŋo la, meŋ keta Aji Tuku Jaalo ɲiŋ siifaa ti, ali ŋa i faasaa, ŋa i sindi wo siiraŋ kaŋ, ŋa a juubee Aji Tuku be meŋ dookuu la. Wallahi, wallahi la siina, n kalita Alkuraanoo la. Niŋ ali ye ɲiŋ musoo sindi, ali be ɲiŋ musoo la dookuwo je la le, ali faŋo be kawandi le. Ali bee si muruŋ kaŋ ne, ali si a fo n ye Jarata ye meŋ fo tooɲaa lem. N buka kumoo fo kenseŋ. N na kumoo tambita wo ye. Gambia teebeŋ kambeŋo n be wo le ke la. Ŋa jarabi ɲoo kanoo la. Ŋa feeyaa bondi sistemoo kono. Ŋa bankoo dookuu, ŋa deŋ ŋa bankoo dookuu. N na kewolu niŋ meŋ ŋa palaasoo soto, a ye motoo borindi doroŋ, bituŋ ate ka gesina duŋ doroŋ. Ate la life bee mu musoo le ti. Kodi wo kodi a ye a soto a la a la kurti juloo kaŋ. A la musoo be suwo kono a ɲinata a la. Musoolu, ali ŋa n baŋ wulenke, ŋa n kampaŋo kosi. Ali ŋa n kampaŋo kosi, ŋa n baŋ wulenke fo ŋa n laa duuma. N kana soŋ, ŋa ɲoŋ musoo ŋa a faasaa. Bari ka a fo n baadiŋo le n kaariti, a loota le n be a nooma la le. Ali ŋa fata wo siifaa la. A buka bankoo samba ɲaato. Hani koridaa faŋo a buka a samba ɲaato sako bankoo. Ali ŋa n sabari musoolu. Ali ŋa n sabari. Ali ŋa n na ɲoŋ musoolu, ali ŋa i faasaa. Ɲoŋ musoolu, ali ŋa i faasaa. Niŋ meŋ pare, niŋ meŋ ŋa faasaa, niŋ meŋ maŋ faasaa ko, niŋ ŋa i faasaa, i siita. I maŋ na n faasaa. Wo bondo ka topoo ci jee, wo feeyaata le ko. A ka muna niŋ metoo be wuloo bala, i ye a muta, i ye a topoo ci, i ye a fayi. Ka i topoo ci jee, ka i fayi. Moo te ke la m bulu metoo ti kotenke Banjulu de, Gambia kono de. A musu kafuriŋ kee, niŋ ŋa moo murundiŋ sindi, i lafita ke la m bulu metoo ti. N si i topoo ci, topoo ci, ŋa i fayi. I ye a loŋ niŋ i maŋ feŋ soto, i be meŋ domo la koteŋ, i ye a loŋ i fele i faata silaŋ. Woto ali ŋa a kata. Ntolu musoolu, nte ka diyaamu musoolu le de. Aniŋ fondinkewolu. Musoolu niŋ fondinkewolu, ali ŋa dete ɲoo la, ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa Gambia bankoo ŋa a dookuu, n na bankoo ɲanta dookuu la ɲaameŋ. Mansakee te ntolu bulu de. Mansakewo te ntolu bulu. Ɲiŋ mansakewo, biriŋ a siita ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo le a tinna Gambiya musoolu bii, ali ŋa sii ŋa kambeŋ, ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, ŋa n tewo siti, ŋa teebeŋ kambeŋo muta ɲoo kamma. Kaatu ɲiŋ mansoo meŋ be siiriŋ teŋ, ɲiŋ mansoo ɲiŋ, ɲiŋ mansoo biriŋ a siita, n be kuma kiliŋ, n be ali ɲininkaa la wo le la, n duŋ lafita ali ye n jaabi. Biriŋ ɲiŋ mansakewo, biriŋ a siita, a ye muŋ ne yiriwaa feŋ samba naŋ bankoo kaŋ, meŋ mu yiriwaa ti, fondinkewolu ɲanta i munafaŋ na jee le, atolu musoolu ɲanta i munafaŋ na jee le, muŋ ne yiriwaa siifaa mu ti, a ye meŋ samba naŋ bankoo kaŋ ɲiŋ sanji 6 wuccoo meŋ a siita a la? Ali, ŋa ali ɲininkaa ɲiŋ daliloo, musoolu aniŋ fondinkewolu. N lafita ali ye n jaabi ɲiŋ juuyoo to le. Ɲiŋ mansakewo ye muŋ ne yiriwaa siifaa samba naŋ musoolu niŋ fondinkewolu ye bankoo kaŋ? N lafita ali ye wo le fo n ye. Ɲiŋ maŋ yiriwaa wo yiriwaa feŋ ne samba naŋ bankoo kaŋ. Fo n na yiriwaa feŋolu, n na munafaŋ feŋolu, a ka i bee tambindi, a ka i samba Senegal. Biriŋ ɲiŋ siita ɲiŋ siiraŋ kaŋ, aniŋ Macky Sall ye ɲoo moyi, wo le keta Gambia la kasaaroo ti. Ntolu be baabaliŋo le bulu foloo de. Fankaasoo, n be wo le bulu foloo. Bituŋ fo manki suŋo m bi taa den sembe la wolu to le baŋ. Fo bituŋ ntolu niŋ jiyo be kala continuer doroŋ fo niŋ ŋa waafoo meŋ je doroŋ ŋa koste wo la. Mankoo le mu waafoo, saayiŋ ntolu be koste la wo la. Kaatu n be jiibaliŋo le bulu. Jumaa le ntolu duŋ wo jiibaliŋo bulu? Ɲiŋ mansakee naafikoo, ɲiŋ mansakee wuloo, ɲiŋ mansakee kuruŋo, ɲiŋ mansakee munaafikoo, meŋ be siiriŋ. Wo le mu ɲiŋ mansakee jumaa ti? Adama Barrow. Sidi Njie be palee kono, Sidi Njie maŋ paree Adama Barrow bala foloo de. Ali ŋa taa. Bari ntolu la dipiteolu, n jikita wolu la de. Wolu be strong diŋ baake House o kono, House of Parliament. M maŋ i too loŋ. Bari n ka i diyaamu, n ka i je le, i be diyaamu la. N ka i la audio je le, i be diyaamu la. I ka meŋ fo ŋa a moyi, ŋa a fahaamu. Wo dipitee siifaalu, n suulata wolu le la dipitee buŋo kono. Kuu jamaa be jee, nonsense kuu jamaa be jee, a be taama la kaŋ bankoo kaŋ. Mennu ye moo faa ke Yaya Jammeh jamaanoo, i ye i bee bula le, i bee freeta, i be taama la bankoo kaŋ. Niŋ i be beŋ na marché, niŋ i be beŋ na clubolu to, niŋ i be beŋ na sinemaalu to. Kono, Gambia feeyaa warata Gambia de. Feeyaa faŋo bundaa le warata Gambia. Feeyaa bundaa faŋo warata Gambia. I maŋ moo la moobaayaa loŋ. I maŋ moo la lalumeyaa loŋ. Tuusu wo naa dara. Ɲiŋ Adama Barrow mansakundaa. I dammaŋolu le be complain kaŋ, Buwa, ali be ɲoo too fo la ko. I dammaŋolu le be complain kaŋ. I maŋ musu doo je, musu doo ko, ate ye Maimuna Balde kumandi le, Maimuna Balde ye i daŋ ko a ma, a ko a ye nte be Maka le. A cam. Bankoo kono. I taata hijoo la. Moo 20 niŋ feŋ a ye i bee samba hijoo la. Adama Barrow ye i samba hijoo la. Aniŋ a la Fatou Bah Barrow. Wo ɲaadaa kulu jaaroo meŋ ka muŋ na sama totoroŋ. I bee be Maka. Amadou Ba ɲolu. Wolu doolu be jee hani bisimilahi rahmani rahim. Bari n ka ali ye kewo moyi la baa fo ka wolu forumoo. Hani bisimilahi rahmani rahim, wolu doolu maŋ a loŋ. Wolu taata Ala la bumbaa juura. Ka kiilaa la lawuroo juura, sallallahu alaihi wasallam. Koni Gambia musoolu, ali wuli ŋa n tewo siti. Niŋ m maŋ wo ke, n na bankoo be tuneŋ na. Koleyaa meŋ be n na bankoo kaŋ bii, Allahu taala mansoo doroŋ ne si a bondi noo n kaŋ. Mennu be Tubaabuduu, wolu ye kodoo kii le, i bataata. Atolu be suwo kono jee, dookuu maŋ soto, kambaandiŋolu be siiriŋ, fondinkewolu be siiriŋ. Ɲiŋ Adama Barrow naata yelema koteke, dindiŋolu meŋ taata Bakuwee la. Keta ka ke yoro ne. A ye i foɲo le foloo. Niŋ karte fayo, toolee nte ɲiŋ ti de. Toolee tilimbaloo le mu ɲiŋ ti. Niŋ karte fayo bi naa na, ɲiŋ dindiŋ Bakuwee boysolu, a ka wolu tu jee le, a ye i deyindi jee tek, wolu daa, a buka feŋ fo wolu la kuwo. Gambia musoolu, hani bii n niŋ ali be kacaa la. M bi naa ali ye fannaa meŋ na. Ali kana a juubee m baadiŋo le ɲiŋ ti ŋa palaasoo dii ɲiŋ na, m baadiŋo le ɲiŋ ŋa palaasoo ɲiŋ na. Ali n kana wo ke Gambia. Niŋ ŋa wo ke Gambia doroŋ tanoo fele a ye n soto. Anduŋ kana kewolu sindi palaasoo to, saayiŋ ntolu musoolu, ali ŋa demba ŋa musoo sindi, ɲoŋ musoo ŋa a sindi. Wo musoolu be ke la jumaa lelu ti? Meŋ wo meŋ ndi musu wo musu loota. Komi Aji Tuku Jaalo ɲolu siifaalu, mennu ye a loŋ ko i loota. Ali ŋa i faasaa. Ali ŋa i bambu. Wolu mu bankoo dookuulaalu le ti. Mennu bee naata bii, i ka a fo i be loo la dipiteeyaa la. Ayi, ɲiŋ siiraŋ, ɲiŋ area council siiraŋo meŋ be kaŋ. Alsalaamu aleykum, Gambia musoolu bee kulluhum. Biriŋ Koyina fo Kartong, biriŋ Kartong fo Koyina. M maŋ moo morondiŋ too fo doroŋ, a loŋ ko kontoŋ doroŋ, m be n na Siise Keebaa kontoŋ na, a be Spain bankoo kaŋ. Siise Keebaa, m be looriŋ i la buŋo daa to, m be a fo la assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. N maŋ feŋ feŋ too fo doroŋ, a loŋ ko kontondiroo be ite le faŋo ma. N be moo bee kontoŋ na i too niŋ i kontoŋo niŋ i jamundaŋ diimaa la. Iyoo, n na alifaalu mennu be forumoo kono, n be i bee kontoŋ na. N be n na alifaa baalu kontoŋ na, mennu mu Kemeseng Jammeh ɲolu siifaa ti, n be i bee kontoŋ na, Amadou Sane ɲolu, n be i bee kontoŋ na. N be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. N be n na moolu bee kontoŋ na, n be Aji Tuku Jaalo, n be i kontoŋ na, Jallo Jeeri, n be looriŋ i la buŋo daa to, n be a fo la i ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. N ka a ye Jallo Jeeri Fula Muta Jaaba Sirima. Hama Jallo, Kankuma Jallo diŋo niŋ Hamina. N be i kontoŋ na, Jallo Jeeri. Iyoo, niŋ n bota wo to kotenke, n be moo bee kontoŋ na, i too niŋ i jamundaŋo la, Gambia musoolu, n be ali bee kontoŋ na. N be ali tentu la, n be ali jayi la. Gambia musoolu, ali la baaroo, moolu ɲaa be a la le, ali la baara kata kuu ke, ali niŋ ali la fuukumoolu, moolu bee ɲaa be i la le. Cew, biriŋ Kartong fo Koina, fo biriŋ Koina fo Kartong. Iyoo, bari musoolu, hani bii nte niŋ atolu le be kacaa la, atolu le mu nte kacaa ɲoo ti, atolu le mu nte kuu ke ɲoo ti. N be moo bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋo la. Musu wo musu be Gambia, n be looriŋ ali bee la buŋo daa to, n be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Gambia musoolu, n lafita n niŋ ali ye kacaa, n lafita ŋa n buloo duŋ ɲoo bulu, n niŋ ali meeta buloo duŋ na ɲoo bulu le, n niŋ ali meeta kacaa la fanaŋ. Ali ŋa wuli ŋa n tewo siti, ŋa n na bankoo ŋa a bondi. Ŋa wuli ŋa n tewo siti, ŋa n na bankoo ŋa a bondi. Ntolu le taa mu Gambia bankoo ti. Bii niŋ i ye a moyi ko Gambia, ko musoolu lem. Kaatu muŋ ne ye a tinna i ko musoolu lem, because Gambia musoolu, wolu le ka mansa sindi, itolu le ka mansa bondi. Mansa kuruŋo, mansa naafikoo, mansa siinoolaa, mansa jaahiloo, wo le be ntolu bulu. Ali ŋa feere ke ŋa a bondi jee. Anduŋ niŋ n salita waati wo waati ŋa duwaa, ŋa Alfaatiyo taa puru Ala si n maakoyi, ɲiŋ Ousmane Sonko meŋ be Senegal, puru Ala si a ke Senegal siilaa ti, Macky Sall ye bo jee. Niŋ Macky Sall maŋ bo jee, ntolu la bankoo te régler la. Because Macky Sall diŋo le be n na presidentyaa la. Macky Sall ye meŋ wo meŋ tindiŋ fo a ye, a ka wo le ke. A be deyiriŋ tuk. Senegal meŋ ka taama Senegal, wo sii kiliŋo le ka taama Gambia. Gambia le ka meŋ kumboo, Senegal ka wo le kumboo. Senegal duŋ mu banku baa le ti. Senegal mu banku baa le ti. Biriŋ Casamance fo Senegal kono, a bee mu Senegal le ti. Ntolu be teema le. Bari Angale tubaaboo le ntolu mara de, Faransi tubaabu maŋ ntolu mara de. Wo le ntolu colonize. Bari Faransi maŋ ntolu colonize. So wo daliiloo kamma la, ali ŋa wuli ŋa n tewo siti, ŋa n tewo siti muŋ ne la, ŋa n na dulaalu dadaa, ŋa n na ɲaatonkoolu ŋa i tomboŋ. N bi naa